Tuáñra ziín hoiyún beháiya maincór zerfuain ókkol asó yá beaddoiffá maincór zerfuain, onorá eçé fotór mazé dekódde aññí itaráre hoóidde noó báiyain óla. Eçé hodún Ruáingar maiyafuain bóle, Ruáingar representative bóle, Ruáinga maiyafuaindóre yáto Ruáingar culture ore duniyar muúntu tulí dórer hoiyé hodún beháiyair uggúa címa asé dé, címa íbaré koros gorí baade endilla goríyoré hodún activity ókkol gorédde daházar hodún Ruáinga maiyafuain hoiyóre. Aññí e maiyafuain íinor fotó tuáñráre eçé nodaháir, namó nohoóir. Zetará niki social media estemal goróde asé, ítara siní faribá, foriso gorí faribá. Buijjó né? Alla zate pakor kosóm hái zodi sónguri hoódde nohoilé kofara diya noforibó. Tuáñra ziín niki goródde asé, íin añára Ruáinga maa ókkolór, bóinain ókkolór, zerfuain ókkolór, bouain ókkolór culture noó, activity noó. Tuáñra íin mani Ruáingar maiyafuaindóre represent goródde noó. Tuáñra hodún endilla cótanor rastaré afnai baade duniyar muúntu Ruáinga maa bóinain ókkolór image ziyán asé dé asé yíanoré tuáñra hóraf goródde. Báiyain ól, onorá eçé dekíba kessú Ruáingar maiyafuain bóliya social mediar mazé dhemak olaiye thanilo. Ítara nizeré nize hoóde hoóde añára Ruáinga maiyafuaindór rights olla ham gorídde, añára human rights or mazé ham gorídde, añára Ruáinga maiyafuaindór yáto Ruáingaré representative gorídde, Ruáinga maiyafuaindór culture oré duniyar muúntu tulí dóridde, kiyólla duniyaiye añáráre nosínoré ítara siníbolla en hoiyóre. Duniyaiye añáráre nosínoré siníbolla en hoiyóre, kela uggúa zodi zetún bahole tahole táke dé asé, etún kela íbar dam táke dé, eñra kelar honó dam nái. Fiáñra zai kuththá mare goi, masíye zai kuththá mare goi, teilla sure zai kuththá mare goi, endilla. Tuáñra nizeré nize hoódde ki añára Ruáinga maiyafuaindóre representative gorídde, yáto Ruáingar culture oré, Ruáinga maiyafuaindór culture oré duniyar muúntu tulí dóridde ziín hoór, asólor mazé añára gura hali dóra dekí aiyídde Arkanor mazé, añára cóñçottu dóra dhoóñr óiyoré. Buijjó né, añárar ziín niki Ruáinga maa ókkol, bóinain ókkol Arkanor mazé bosóti goijjé dé asé, ítarar asól culture ki hoó faro né, mani añárar hotár mazé hoitó saádde hoilé, yáni specially Ruáinga maiyafuaindór rosom eriya, añára dekí dé gura halottú dóra dóriyoré, añárar maa bóinain ókkol usol usol gírar bútore endilla tákito. Yar baade azinna moire baade bilgóli baade endilla ras baár kúle nelito, fanilla tanilla zaibolla, yáto fuáñitta nelito. Yar baade agor zodi honó uggúa maiyafua cóñçottu dóra dóri zetodin foijjonto maiyafua íba juan no, balek no, etodin íbaye matá hon nodileyó zedin balek óiye gór goillé, íbaré cúndor gorí duwai dai endilla gorí matá hot tata hot diyóre bíça bútore golaibó, izzotor sáte eçe tákibo, baár kúle no nelibó. Maiyafua íba zodi agor zodi honó innamikká zat den hoilé, nizor cúddor bafor fúañti, báiyor fúañti, maar fúañti, cúddor bóinor fúañti, endilla uggúa maincór fúañti maiyafua íba cúndor gorí burháre finí, furuda finí, onorá eçé fotór mazé hodún bóinain dekódde yá. Itarar dhoilla aññí onoráre fotó yián ekkán mesal olla diyí dé izzoitta bóin ókkolór. Iínor házar házar cúkuriya endilla bóinain iínorá. Aññí fotór mazé diyí din. Te endilla gorí, endilla gorí nelito dé. Buijjó niya? Yar baade endilla ziín niki Ruáinga maiyafuain ókkol asé dé asé, ítara ze thaimor mazé boicá dóra no zagói, fuain tuain 20 bosóijja, 30 bosóijja ói zagói den hoilé, burá halemikká ói zagói hoilé, ítara eddur zibá niki furuda asé dé asé, mugór mazé de diya híjaba, íba no finíleyó cúndor gorí jubba tubba gat di, yáto bazu tazu gat di, endilla goríyoré matá horóre cúndor gorí gorí di, endilla gorí aza gorí dé izzotor sáte, biyaddofi goríyoré no. Buijjó né? Te eçé hodún Ruáingar maiyafuaina endilla tight fit pant finí, gonzi gat di, yar baade ar kessú ye matár búttu matá horór ekkán gorí dileyó, buijjó niya? Ítarar gar uzu saádde hoddé hoilé 40 bosóijja, 60 bosóijja burá maincóttu uddúa juan ki yat ói zabogói, endilla aib no ói zaibo báinol. Íinoré bóle ítara ki hoó? Iín hoóde añára Ruáinga maiyafuaindór culture oré duniyar muúntu hoóde tulí dóridde, duniyaiye foriso gorí fare fán. Tuáñra duniyaré dúka dór, Ruáinga koumor ziín niki generation ókkol uçédde asé maiyafuain specially, ítarar nozoriya zibá asé dé asé íbaré tuáñra hóraf gorí felor, hoi faro né tuáñra? Buijjó né? Te tuáñra ziín goródde asé, iín añárar Ruáinga maa bóinain ókkolór culture no, cótanor culture. Tuáñrare honókiye no hoóde ki añárar Ruáinga ókkolór culture oré, Ruáingar rosomoré duniyar muúntu dahó, endilla no, Ruáingar rosom endilla no. Tuáñrare honókiye añára mana gorídde no, Ruáinga koum honókiye mana no goré, tuáñrattú mone zeén zeén mone hoó eén tuáñra goró. tuáñrar jisimor ze niki rumaic ókkol asé de asé, duniyare kúli kúli ore dahó, zare mone hoó tuáñra dahó goi. Na tuáñra añárar bóin, cúddor bóin, cúddor ma, cúddor baf. Kiyólla tuáñrare mana goille honikka tuáñra hono no fúno, honikka zodi ekkán bála nosiyot goille komentor mazé ítarare ulda tuáñra hotá hoó. Honikka zodi personal messenger ottu honikka tu zodi tuáñrare hoó den hoile, mana gorí den hoile, ítarar message no só, yáto ítarare ek hotar block de félo, yáto social media mazé ítarar message ókkol loi háraf háraf hotá hoó. Aró tuáñrar bútore kessú maincé maiyafuain de tuáñra hoó de, añárar Rohingya ókkole hoó de, maiyafuain ókkolore hoó de, izzot no goré hoó de, respect no de hoó de. Agor zodi tuáñra zodi izzot ola den hoile tuáñrare becók izzot goríbo Rohingya koume, tuáñrare beizzot kiyólla goré de hoó faro né? Rohingya koume, asól mazé tuáñra goródde asé ín Rohingya koumor, Rohingya maiyafuaindor culture no. Hár uggwá Rohingya koume zetará niki nizor maa boinaindore izzotor sáte raké de asé, ítara nizor maa boinaindore izzot goríyore góror bútore rakíleyo, tuáñra Rohingya maiyafuaindor culture ore, Rohingya koumor maiyafuaindore duniyar muúntu tulí dóridde hoiyóre hodún zin niki bonnai goródde asé, ín zoriya tarár maa boinain góror bútore táke de hoilé de, ere izzot hára ói zargói. Kiyólla tuáñra dahódde duniyai tháredde ki, ó no ki, Rohingyar maiyafuaindor culture endilla niki? Buijjó né? Duniyai yián thárer, duniyai ehón uán lode, suge ziyán deké de asé, yiánore lode, suge ziyán fúne de, hane ziyán fúne de asé, yiánore lode, suge no deké hane no fúniyore inore no lo. Lekin asoliyotor mazé Rohingya maiyafuaindor culture ziba asé de asé, tuáñra zin niki dahóra, ín no. Rohingya maiyafuaindor rosom solasol endilla no. Te añára endilla kessú buraburittú fusár goijjí de asé, Rohingya koumor bútore yar age hodún endilla beyadob maincór zerfain ókkol, beyadob ókkol, ítara nizor beçiyaindore fuaindore endilla eraiya goríyore solaitó. Buijjó né? Ítara aró de nati futi cúti luti ókkol ehón social media mazé aiyóre dhoilla gorilla endilla goré. Aró sáñte sáñte ítarar baf dadar dinna furana furana hodún zin niki foto asé há, beyadob goríyore foto ókkol maijjé, buijjó né, izzotor zibá niki uggwá címa asé de asé, íbare far goráiyore, endilla gorí goríyore matá sul erai gorí dhoilla gorilla gorí foto maijjé de, inore tulí dóriyore aró hoó de, añárar Rohingya koumor hoó de culture zibá asé, yar age hoó de endilla endilla goríyore solto diya hoó de. Buijjó né? Ehón hoó de aró dilla hoór, hoó de añárar endilla endilla hoór hoiyóre, ítara social media mazé tulí dóri mani Rohingyar maiyafuaindore dawot de de, dahá za tará dóile beyadob, beizzot zillot goríyore solibólla. Buijjó né? Añára foila cúruttu fura duniya hoi fare de Rohingya koum hoó de íba musolman. Te musolman hoó de íbar maiyafuaindolla ar morotfuaindolla Allar mazé hók, hone ki hók fade yián Kuranor mazé de hádisor mazé saf saf goríyore de félaiye. E motafek añárattú sola foredde. Añára hoó de human rights, añára hoó de, añárattú rights asé, añárattú mone ze mone hoó en gorí soliyum. Tuáñrattú mone ze ze mone hoó en gorí solo. Tuáñrar dhoilla beyadob, beizzot zillot goríyore endilla oinno oinno decór mazé yó musolmanor zerfain ókkol musolmanor nam diyóre endilla gorí sole de asé. Lekin ítarar decór mazé hono kisímor problem no, Rohingya koumor bútore ko. Rohingya koumor bútore de oinno decór maiyafuainde no hoó de ki añí folana koum, añí folana musolman, añárar folana koumore hoó de añí represent gorí de, yáto folana maiyafuaindor culture ore duniyar muúntu tulí dóri de no hoiyóre, ítara nize zin niki erai eraiyóre sole de asé, inore ítarar koumore represent gorí hoiyóre no hoó ítara. Zattú mone ze ze mone hoó en soler fura giyói, maincé hoó de zar goru hone dúa der. Buijjó né? Zattú mone ze ze mone hoó en goru goi en hoó de. Lekin añárar koumottú kiyólla hoó fore de, tuáñra nizore nize hoó de, hoó de añára Rohingyar maiyafuaindor human rights ola ham gorí de, Rohingya maiyafuaindor culture ore duniyar muúntu tulí dóri de, Rohingyar yáto Rohingya maiyafuaindore represent gorí de, añára endilla. En hoiyóre zin niki hoó de asé yá, tuáñrar nam di diyóre, tuáñrar honikka ene hoó de ki, tuáñra ín goró duniyar muúntu. Lekin tuáñra beizzot zillot goró de, añárar maa boinain hodún zin niki izzotor sáte soler de asé. Buijjó né? Te duniyai asól mazé hoi no fare, tuáñra zin niki goró de asé, ínore duniyai dekí dekí, ó, endilla niki Rohingya koum hoó de ínor solasol. En hoiyóre duniyai sép felar. Buijjó né? Te etolla bóliyóre tuáñrare honikka ene hoó de ki, añárare tuáñra represent goró, culture ore duniyar muúntu tulí dóro, honikka ene hoó, endilla beizzot zillot culture ókkol ín. Añí uggwá original Rohingya koum hísafe añár torfóttu sual óibo de tuáñrare dorhás yián. Tuáñra zodi waki Rohingya maiyafuaindore represent goró den hoó de hoile, Rohingyar culture ore duniyar muúntu tulí dóro den hoile, asoliyotor mazé Rohingya maiyafuaindor solasol hondilla, íbare duniyar muúntu tulí dóro. Tuáñra zin niki eraiya kela dhoilla gorí goríyore duniyar muúntu dahó de asé yá, ín no dahaiba, tuáñrare honikkaye no hoó. Agor zodi tuáñra asoliyotor mazé Rohingyar maiyafuain hondilla de yián dahái no faro den hoó de hoile, tuáñrattú mone ze ze mone hoó en goró, lekin Rohingyar nam no diba. Ar hotá yiáno zani de hár uggwá Rohingya koume, tuáñra zin hudún niki erai eraiyóre duniyare daháiyóre zil lamba ói giyói, tuáñrattú zil yián hono ar hono halotor mazé bari no óibo. Buijjó né? Hodún maincé endilla matá hotá táhor dhoilla boilla beizzot gorí gorí sóliyóre Rohingyar maiyafuaindóre beizzot gorér. Ar kissú maiyafuainde matá hoddí baade gar emmikká bazuwa de fen dhoilla boilla saádde noóile ocár kiyamot. Endilla gorí gorí hodún hodún Rohingya ókkolóre beizzot gorédde dahá zar. Étolla Rohingya koume tuáñráre hóraf hóraf comment diyóre, tuáñráre negative comment diyóre dhoilla boilla beizzot gorédde, tuáñra beizzotta ham gorédde étolla. Tuáñra izzotor ham goró, tuáñráre hár uggwá Rohingya koume izzot goríbou, matát tas banaibóu. Yar baade ar kissú Rohingyar morotfuain ókkola tuáñrar lekálekittú saidde hoilé uggwá bála buzó de, elóm foijjó de fuaindór dhíla lage. Lekin tuáñra de duniyar mazé hondhíla foóñsara kom. Buijjó né? Tuáñra endhíla hóraf foóñsara foóñsara video ókkol ítara foto ókkol tulé de inor tolottú en positive positive comment ókkol do diya. Inor zoriya tara hondhíla motivate ó hoi faro né? Taráttu aró zid bari zagói. Aziya hoó de añí eddúr eñraiyóre, eddúr tight fit goríyóre findí de, eddúr fosón goijjé, maincé endhíla positive comment der. Añí edde háilla arekká gorí beci gorí dahá za de endhíla gorí aró hoó de bazu gá diyum, endhíla goijjum, endhíla goijjum hoiyóre. Te tuáñra ítara ze niki maiyafuainde hoódde asé, Rohingya maiyafuaindór rosomore yáto culture ore duniyar muúntu añára sabut gorí de, proof gorí de hoódde asé. Ítara tuáñra inore agree goró de niki? Yani tuñí nizor zetará endhíla positive comment dóde asé, tuáñr maiye endhíla fucák fine, boine endhíla fucák fine, bouwe ezzor fai endhíla fucák fine de tolla né, tuáñra inore positive comment diyóre inore tuáñra fosón goró de. Yían ekká gorí añár sual anor juab fán diyo hás gorí ore. Añí onora honikiyóre attack gorí de no. Kiyólla Rohingya koumottú, beci Rohingya koumottú inore duk lage de, attack goré de hoi faro né, ítarare kessú maincé. Kiyólla ítara Rohingyar maiyafuaindóre añára represent gorí, Rohingya maiyafuaindór culture ore duniyar muúntu daháir hoiyóre, ze niki beizzotta solasol goré de asé. Inor zoriya ze niki hodún izzot ar solasol goré de asé, decór mazé, farar mazé, ítarar nam góror bútore hóraf ói zargói. Kiyólla duniyaye inor foóñsara hálot inore dekí baade, duniya tháre de no ki Rohingyar maiyafuainde endhíla eñrai eñrai ere soli de niki. Endhíla matá hossora, endhíla tight fit, endhíla. Ehón in namor musolmane hoiyóre dhoilla borilla maincé, dhoilla borilla híyanot ókkol goré de asé. Buijjó né? Te etolla buli ore duniyare dúka no diyo, ze niki Rohingyar maiyafuain hoódde asé, farot den hoilé furafuri asoliyotor mazé hondhíla, yíanore duniyare dahó.